igsoon nila, happy birthday. Happy birthday akong minahal na igsoon. Pabilin kang matinumanon, maligon ha. Happy birthday akong igsoon. Hello, mag-isulti na? Hello la, happy birthday sa 31. Sayang, di ta magkita. Sa ano na lang, October, ari ako diri. Di ako maadto sa kasal ni ano. Ay, ban. Happy birthday man ni MM. Anak ni Jenjen. Happy birthday. I love you. Hello, Mami. Happy birthday. I miss you, Mami. Kailan ka uuwi? Sana makapunta ka rito sa bahay. Ingat sa sa biyahe kayo ni Tito Nanding at iba pa. Hello, Mi! Happy birthday! Nami diri laate. Wish you more good health. Be happy always. And salamat sa mga advice. Love ka na mo. Happy birthday!